Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Bilitsi ataaseq atorlugu Islandikkoorlutit Europaliarit imaluunniit Amerikamut avannarlermut. Ornigassanut 40 sinneqartunut timmisarpugut, sumunnarusuppit? Icelandair. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pinngortitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna aallarteqqipparput. Unammisut malinnaaffigilikkagut tassaapput Timersoqatigiiffik K33 Qaqortuminngaanneersoq, taakku unammissavaat Timersoqatigiiffik Nuuk. Taassuma timersoqatigiiffiup atiata nalunaallisereerpaa illoqarfik suna taakku aggerfigineraat. Suu. Tassa timersoqatigiiffiit uku imminnut unammilersut nunatsinni timersoqatigiiffiit pisoqaanersaasa ilagivaat. K33 Nuumminngaanniit ukiorpaalunnguanik pisoqaanerulaaginnarpoq. Taava uani unamminermi dommeriusussat Danmarkiminngaanneersuupput arnat tassaasut Cecilie Ejby Pedersen aamma Stine Schack Jensen. Taakku Danmarkimi første divisionimi dommeriusartuupput. Takussavarput uku angutit unammineranni dommeriusartuupput. Takussavarput uani unamminermi qanoq timi atortigalugu unamminissamut qanoq periarfissiitigiumaarnersut. Killiliinerat dommerit aamma apeqqutaasaqigami unamminermi timip qanoq sakkortutigisumik atorneqarsinnaanera. Qangamita arnanik dommerinik takugama inersimasut pissartanngorniunnerini. Immaqa aatsaat siullermeerluni arnat marluk dommeriulerput ilaa. Naa, imaattoq, eqqaamaqqissaanngikkaanni inuusuttut unammineranniunersoq imaluunniit inersimasut unammineranni Laila Skyttekkut, aap, dommeriunikuupput. Meeqqat. Kisianni ukiorpaaluit matuma siorna. Kisianni aajukua K33 arsartussai. Una nummer 19-imi kiatsilik ilisarnartut ilagivaat Arne Frederik Simonsen, aamma Patrick Larsen, naluara 48 immikkut nassuiaatissaqartissimaneraa. Immaqa. Nallunnguaq 1948-mi aallartittoq Patrickip ukiuni arlalinni aamma peqataaffigisarnikuuaa, aamma siorna peqataalluni. 33, Ulloriannguaq Kielsen aamma tassa peqataasartuuvoq unalu. Aap. Nummer 12, Rudolf Winterlein aamma. Imaassinnaavoq Patrick taamaasilluni inuulluaqqussummik nassiussilaarsimasoq. Ilaa. Taava aajukua Nuup arsartussai maannakkut ilisaritinneqarput. Taakkua tassa ilisarnartut arlaqaatipput. Aqqalu Sandgreen normu 3-mi kiatilik. Nalunngilarput qanoq oqilalluinnartigisoq. Suu. Taava ukua ungataatungaani arsartut qanoq inissisimajumaarnersut pissanganarpoq Joachim Christensen, Leon Auke, tassa nutaartaasut ilagivaat taakku, taava ukua allat nalunngilluarpagut. Taava Noah John Davidsen normu 8-mi kiatilik, ukiup ilangaatsiarsua Savalimmiuni Tórshavnimi najugaqarallarluni unammisartuunikuuvoq, aamma inuttaatut oqaluttuarnera malillugu sakkortoorujussuarmik unamminermi misigisaqarnikuuvoq. Savalimmiormiut assammik arsartartui ukiut kingulliit suariaateqarnikooqimmata, aajukua tassa dommeriusussat. Cecilia Ejby Pedersen immikkut oqaluttuassartaqalaarpoq nunatsinni assammik arsartarneq eqqarsaatigalugu. Cecilia Ejby Pedersenip aataa Anton Ejby Pedersen 1980-ikkut ingerlaneranni nunatsinni pissartanngorniuttoqarneranut atatillugu tassa naliliisartuulluni tikittarnikuuvoq. Taavalu aamma dommerimut allagartartaartitsinerit arlallit aamma Anton Ejby aqqusaartarnikuullugit. Taava Ceciliap ataataa Lars Ejby aamma dommeriusartuuvoq, suli dommeriusanngikkuni, kisianni siornatigut tassa aamma dommeriungaatsiartarnikuulluni, aamma pikkorinnerit akornanni unammisuni dommeriusarnikuulluni. Taavalu tassa aajuna kinguaariit pingajuat. Tassa. Cecilia Ejby Pedersen, Danmarkimi angutit inersimasut unammineranni første divisionimi unammisartoq. Qallunaat dommeriusartut eqqarsaatigalugit tassa aamma arnat allaat nunarsuarmi pissartanngorniuttuni, Europami pissartanngorniuttuni aamma dommeriusartut takusarnikuuagut. Tassa makitsisoqareernikuummat kikkut aallarteqqaassanersut, soorluuna K-33 siulliulluni uani unamminermi arsamik aallartitsisuussamaartoq. K-33-mi ukiorparujorujorujussuarnik ilaasarnikoq Hans Knudsen. Aap. Kiisami immaqa imminut soraarninngortissimagunarpoq. Maqaasinalaassooq aamma arsartut isigalugu nuannertaraluarnermik pikkorillunilu. Volleyballimik imaattoq nunatsinni unammersuartoqarmat arlallit ukioqqortuut peqataasut tassa takuakka, ilai 50-ilereernikuupput. Una assammik arsarneq timersuut timimut sakkortuujuugami, taamaakkami immaqa aamma imaattoq takussaavallaarneq ajorput inersimasuni ukioqqortuut peqataasarnerat. Nummer 31 kiatilik tassa Pelle Slot Pedersen, taava qeqqaniippoq. Qeqqanit tuneraasorivaat Arne Frederik Simonsen, taava Patrick Larsen, maannakkut arsamik tigusisoq, taakani saamiata tungaani, tunuata tungaani inissisimalluni, isorpiaaniippoq Ruutu, Rudolf Vetterlein. Taava taassuma akerluinnaani inissisimalluni Nuka Hedtoft Lorentzen. Una periarfissarsiorniarnerat Nuup akornuserluarpaa Torben. Oj! Målimiittupajuk Kinaana Ludvig Andersen. Aap. Assiillualaavippoq. Torkel Røsgaard Jensen. Periarfissarsillualaavikkaluarpoq. Aamma oqilasuutoqaagami. Ila. Suli illuatungaanungaasiit apuuteriikkatakkaluarpoq. Taamaappoq. Aamma taanna ukioq manna utoqqasaanngornikuuvoq, 35-liinikuuvoq. Arne Simonsen periarfissarsiorniartoq sakattarneqarmat K-33 arsamik aallartitiussanngorpoq. Qeqqani assersuisut piareersimalluarput. Nuup assersuisui. Iserteriarneqartoq titarneq angunngilaarlugu unippoq. Josef Chemnitz Frederiksenip asserluaramiuk. Juusi angutianut nunanut allanut unammisartunut aamma siorna nunarput sinnerlugu anguniuteqataavoq. Juusi arsarluaraangami matorsuannguusattarpoq, tassa arsaq isaasoq ikittuaranngortarpoq ingammik assersuisunut ikiorluarneqaraangamik. Aallaqqaataaniit aallartitamik Nuup tunioraallutik periarfissarsiorniarnera. Arne Simonsenip unikaallatsippaa mianersoqqussummillu nittaavigineqarnermik tamanna kinguneqartitsiffigineqaatigalugu. Inissilluavillugu, nummer 19, Andersen. Aajuna, Malik Kleist Andersen. Kleist Andersen. Aamma taanna saamiugami aamma iligiinni pisariaqartinneqarluartut ilagivaat. Suu. Tassa arsarfiup silissusaa tamakkerlugu atorneqassappat. Nu arsartuinnaq nummer 5, Simon Isholt, mianersoqqunneqarpoq. Tassa saamittaqaraangamik arsarfiup silissusaa tamakkiinerusumik atorsinnaalersaramikkit. Suu. Taanna Malik Kleist Andersenip inissisimannga Nuup aamma iluaqutigissagunaqaa. Ja. Malik aamma Patrick Larsen misiliigaluarpoq. Taannali Josef Chemnitz Frederiksenip piareersimaffigilluarpaa. Malik aamma meeraalluni, Qallunaat Nunaanni assammik arsartarnikuuvoq. Tassa unammillattaasarluni aamma bruttolandsholdimi ilaavoq. Tassa angutit nunamut allamut unammisartuini. Toqqarallakkat. Toqqarallakkanut ilaavoq. Rune Frederiksen, Malik Andersen. Saapajuk. Aamma titarnerup killingaani Carlo Lyberth sassarniarumaartussamut atornusersuilluarami taamaattumik Malik taamatut aamma angilaarami taamaalilluni pissinissamut periarfissarsigaangami aamma iluatsillattaasartorujussuuaa, taamaasilluni Nuuk marloraarpoq. K-33 suli maannamut isertitsinngitsoq. Immaqa K-33 ukua qeqqani assersuisut avaqqullugit periarfissarsiorniarneq ujartortariaqassavaa, qeqqani Nuup assersuisui aallartilluaramik. Angigami aamma, angineerugami. Patrick Larsen periarfissarsiorpoq. Assut piareersimaffigilluarpaa Noah John Davidsenip. Patrick Larsen arsaq tiguniariaraa ingerlaannaq taakani akimmisippaa. Tassa Patrick aamma sukkasuukasiusarami nikeriataarnissaa sillimaffissaasarami. Qeqqani Nuuk assut assersuilluarluni aallartippoq. Carlo Lyberth. Straffe. Aap, appakaatereersoq. Titarneq. Aajuna titarneq qaangerlugu nikorfagami Arne. Taamaattumik strafferluni isertitseriartoqartariaqarpoq. Carlo Lyberth isertitseriassaaq. Carlo aamma ukiup ilangaatsiarsua Savalimmiuniikkallarluni. Tórshavnimi najugaqarluni aamma misilittakkatigut katersinikuuvoq. Kisianni tassa Carlo takussavarput unamminerit ingerlaneranni, tuimigut ippigisaqallattaasarami. Taava sakkortuumik pisoqarsimatillugu. Taanna tuini ippigilersinnaasarlugu takussavarput unammersuarnerit ingerlaneranni tamanna qanoq malugitsigiumaarneraa. Torkild Røsgaard Jensen. Aamma isertillugu ilumut. Siulleq qulaatigut iserteriakkani isinngimmat naqqatigut misilikkamiuk iluatsippaa. Aamma imaattoq. Måleriartuusaaqqaarami. Målmandi nikisik. Qularnanngilaq isertitaq siulleq K-33-miut qiimmaallaatigissaqaat periarfissarsiorniarnertik suli ingerlattuarsinnarpaat kisianni assersuisut unammillerniagaat piareersimalluaqigamik. Ja. Imaassinnaavoq aamma soorlu illoqarfinni mikinerusuni ukiup ingerlanerani tassa imaattoq aporfissaanaartarpoq allani unammisassaqannginneq. Uani Nuuk aamma GSS ukiup ingerlanerani arlaleriarluni naapittaramik taava tassa iligiittut imminnut arsaqatigiissinnaanermi ilisarisimanerulernissamut periarfissaqarluartarluta taava illoqarfinni mikinerniittut taamatut periarfissaqarneq ajoramik unammersuarnerni unamminerit siulliit immaqa appasilaariarlutik malunnartarput unammersuarnerup naajartornerani pitsanngoraluttuinnartartut. Joachim Christensen aatsaaginnaq isertitsivoq. Malik, ai, aamma ajulaarami, malinneqarami tikivinneqarluni. Immaqa eqqissiallalaariarlutik periarfissap takkuteriarniarnissaa utaqqinerusimasinnaagaluarpaat. Team timeout. K-33-minngaanniit piumasarineqarpoq. Tassami arsap apuunniarnissaa iluarsiniartariaqaramikku. Maannamut suli isertitsinnginnami. Ai, aallartittariaqarpoq Arne, sui. Pissangajunnaarniaritsi aallartereernikuuvugut. Unammisarnissaq unammiinnassuusi tassa. Sukkatsillugu. Oqarpat aallartipallak. Utaqqerusaassanngilaq. Aallartipallak. Aallartinniarneq kigaatinermi. Ja. Angribi. Sukkatsipat ingerlaarnaq. Forsvar iluamik ikioqatigilaartoq taama. Assi sivikinnermi. Ila. Sukkasiimik. Ingerlaarnaq. Time outertut oqaasii tusaannginnatsigit, immaqa Ulloriaq ilaminut imaattoq naveersilaarpasinnguatsiarpoq. Arlaatigut tassa aaqqeeriartussaassagamik. Rudolf Wetterlein taaka arsamik aallartitsissalluni piareerpoq Patrick Larsenimut tunniullugu. Arne Simonsen aammalu Nikolaj Berthelsen nummer 3-mik kiatsilik aamma maannakkut isersimatinneqarpoq. Nikolaj aamma inuusuttuni Sisimiuni pissartanngorniuteqataaqqammivoq. Aamma titarnermut tungajalluinnaqqissaarpoq arsaq. Malipajuk. Aallartilluarpoq assut. Aamma akornusersorneqarpiarneq ajorami. Patrick Larsen. Pissilluarnissamut periarfissarsilluaraluarpoq aamma inuttaa ugguarpaseqaaq. Ja, arsaq imissinnerluttoorami. Taanna system ateqarpoq natermooq. Naa. Kryds. Minutsit qulingiluanngorput K-33 Qaqortumeersoq suli isertitsinngilaq. Aamma pissangagisinnaasat ilaat Nuummiut arsartuisa ilaat Angutimmarik Kreutzmann suli uani unamminermi isersimanngilaq, aamma arnat unammisut aatsaaginnaq isiginnaakkagut taakku aqutsisuuffiginikuugamiuk. Taamaattumik inuttaa immaqa piareerluartutut misigileriaruni sungiusaasuminut ilisimatitsissaajunnarsooq. Carlo Lyberth. Unaana Maliup isertitaa siulleq, aatsaaginnaq isertitserialernerup siorna pisoq. Carlo tassa imaattoq sannerutaa målip eqqortoorami. Tassa ajanneqannginnami immaqa naa. Angutimmarik aamma januaarimiunngikkunik februaarimi unamminermini talimigut annernikuugami GSS-imi unammillutik. Naluara massakkut qanoq piareersimatiginersoq, imaassinnaavoq suli ippigilaarlugu sipaalaartoq. Qanormita isiginnaartut nippaallatsigissappata K-33 isertitaa siulleq iserpat. Ila, qaa iseriarli. Tassa minutsit qulit sinneramikkit maannakkut suli isertitsineq. Kisianni tassa qeqqatigut periarfissarsioqattaaramik Nuup assersuisuisa piareersimalluartut inissisimaffiat nalaatigut soorlu maannakkut. Aa, qeqqa matoqqasorujussuugami. Naa, soorlu Sigharis aamma ajaqqikkamiuk kinguneqartitsilaassaaq. Titarneq qaangerlugu nikorfasoqarmat. K-33 strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Aajuna. Takussua. Aamma orloreersoq, siggartoqareersoq. Aajuna sioqqutilaarlugu Kaalu. Aa, kisianni aamma orloreersoq, natermeereersoq, siggartoqareersoq, aamma ajaqqippaa pisariaqanngitsumik. 2 minut imaluunniit mianersoqqussummik nittarfigitissagaluarpoq. Patrick Larsen. K-33 isertitaa siulleq isertillugu straffemik isertitsivoq. 6-1. Aarit Angutimmarik Kreutzmann piareersalerpoq. Naammagilersimavaa. Qanormiuna taannaalluni itinngunartigaa. Ila. Unammisartutoqaalluni minutsit aqqanilissuit isersimanikuunani. Taamaappoq. Akuttupput tassami ukiorpassuit ukiut 15-iunnguatsiarput amerlanerunngikkunik nunatta avataani unammisartuunikuuvoq Angutimmarik Kreutzmann nunatsinnut angerlarnissami tungaanut. Allaat Sverigemi unammisartuuneq aqqusaartarlugu misilittagarpassuarnik katersinikuuvoq. Suu. Bruno Sandgreen titarnerup killianut tunniuteriakkamut assut piareersimalluarpoq. Tassa siorna Angutimmarik nukkanilu akutaaneq Aqissiamut peqataapput ila massakkut ukioq manna Aqissiaq peqataanngilaq. Taava nukaa aamma Nagdlunguarmiunit peqataasussaavoq. Malik K. Andersen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Aajuna. Sanianiittuerummat tassa qaangereeraani tigumminiinnaramiuk taamaattumik tassa taanna minutsini marlunni anisitaassutigivaa. Iperaannarsimassagaluarpaa. Suu. Pisariaqanngikkaluarpoq. Kisianni arsaq imatut paarilluartiginngilaa aatsaaginnaq isertitserialeraluartup. Taanna straffilernermik Palle Slot Christiansenip nummer 31 kiatillip arsaq imatut tigummilluartiginngilaa straffertitaanermik kinguneqarsinnaasumik. Patrick. Taannali imut måli immaqa Patrick ammarput. Larsenip naammassivaa. Tassalu aamma Patrick taamatut aallartikkaangami qiimmakkaluttuinnartarluni. Tassa. Aqqalu Sandgreen maannakkut isertinneqarpoq. Ja. Nuup målimiittut anisikkallarpaat uani ataatsimik anisitaaqqasoqarnermini tassa imaappoq. Måleriarniariarunik ataaseq anipalluttariaqassuuvoq målmand iserniassammat. Kusanavissumik. Carlo Lyberth isertitsivoq. Patrick Larsen. Patrick. Matuersaat sumiinnersoq immaqa nassaareqaa. Aap. Qeqqatigut appakaanniarneq ajornakusoortereeraa taanna team timeout aamma taamatut sunniuteqarsinnaasarami. Qanoruna iliorluta una aaqqinniaripput taanna minutsinnguaq. Aamma tusaannarlugu sivisunngilaq kisianni allanngueqataasinnaasarpoq. Ilaana. Aamma kisianni GM-ernermi. Bruno Sandgreen isertitsivoq. GM-ernermi unammineq siulleq aamma qeratanalaarsinnaasarami minutsit siulliit. Ai, anisitaasussaassuup tunuani nusukkamiuk. Imaluunniit qanoq nusutsigivaa. Atagu. Aa, iperaaramiuk naamik, uani. Iperaaramiuk. Ajunngilaq, annappoq. Tassa tigumminiinnarsimasuuguni immaqa anisitaannermi Malik K. Kleistip aatsaaginnaq taanna anisitaassutaa iperajaannginnamiuk. Patrick Larsen. Aamma. Kisianni isertitseriarnermi tallip ingerlaarnerani Noah John Davidsen kiinaatigut aamma eqqoramiuk taaka utoqqarterfigereerpaa aamma utoqqatserfigisaata akuerisaanik. Aap. Tassa taamatuttali ingerlatillugu isertitseriarnermi arsaq aperarneqareeraluartoq. Imaasiallaannaq aamma tali uninneq ajorami taamaattumik, taamatut tallimik eqqortittoqallattaasarpoq Patrick Larsen. K-33 isertitaa sisamaasut tamaasa isertereerlugit. Taakku assersuiffimmut apuutereerpoq. Kisianni K-33 taava isumalluutai amerlanerusariaqarput. Tassami Nuup ukua arsartui misilittagaqarluaqigamik. Patrick taamatut ingerlaniinnarpat taama eqqartuinnariaavaa taava qanoruna Patrick unitsinneqassasoq. Angutimmarik Kreutzmann isertitseriaraluarpoq inissilluarpallaarnaguli. Ja. Patrickili pingaluttuinnarpoq. Aajuna Pelle Slot Christiansen. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Målmand sioqqutingaatsiarlugu natermut tutsikkamiuk. Målmand ammooreersoq sannerutip ataatunginnguanut arsaq apuutsillugu isertippaa. Asseruminaatsinneqalaartarami tamakku illit aamma målimiittarnikuugavit qangarusnaa. Nalussanngilat taamatut isiga sioqqutilaartuut tammisitu. Kreutzmann Carlo Lyberthimut tunniussillualaavippoq. Carlo aamma paarineqanngivikkami. Angutimmaaq sassarterfigeriarmikku isumaqatigiinngitsoorpasukkamik kiap Carlo paarissaneraa. Taakku K-33 minutsit qulit sinnerlugit siulliit isertitsinngereerluni team timeouternermi kingorna tallimanik isertitsereersimalerpoq, målillu nikingassutaasut maannakkut sisamaallutik. Arne Simonsen isertitseriaraluarpoq iluatsinngitaminik. Malik Andersen. Tassa talini avungarujorujussuaq. Suu, imaattortarpaa. Tassa arsaq iperarnagu taakkua tigumminiinnarlugu målmandip illuatungaanut aajuna nikeriartippaa taamaasilluni aamma inissilluataaqalugu isertillugu. Tassa arsartut aamma assigiinngitsunik isertitseriaaseqarami imaluunniit måleriariartaaseqarami. Ilai tuiminngaanniit tassami tui nalaani aallartarpoq kisiannili una talini tamaat kaavissikkavittarpaa immaqa taamaasilluni sakkortungaatsiartumik isertitseriartarpoq. Iserteriagaq ajunngivikkaluarpoq. Ilaana. Taannali Josef Chemnitz Frederiksenip asserlualaavippaa. Annerusumik akornusersorneqarani Arne Simonsen aatsaaginnaq isertitseriaraluarami. Juusi aamma Qallunaat Nunaanni assammik unammisartuunikuugami. Taamatullu unammisartuugaanni ilaa weekend tamaavisa unammisaramik, malunnaqaaq aamma iluaqutigilluarsimagaa. Patrick Larsen qasuersaartinneqalaarallarpoq. Tassa Nikolaj Berthelsen allorarpallaarmat Nuuk arsamik aallartissanngortinneqareerluni maannakkut. Kinguaateriaaseq qanoq ittormita naammasseriarniarpaat. Noah John Davidsen maannakkut isorlerpaalluni inissisimasoq aamma normu 8-mi kiatilik. Titarnerup killinganiillaqqissuugaa aamma. Suu, sukataallaqqissorujussuulluni. Aamma silataaniillaqqissorujussuuvoq, sukkasoorujussuugami. Angutimmarik Kreutzmann isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Nuuk arsartuinnaq nummer 28 Saamik isuaniittaraluarpoq aamma. Imaassinnaavoq aamma unamminerup ingerlanerani inissisimasut isersimasut allanngornerini Noah Johnip silataani imaluunniit titarnerup killinganut arsartinneqartoq. Taamatut inissisimaffinni arlariinni assaassiggartut nipi. Qoqingajaavik. Sunagooq. Ungataa tungaaniit una nakkutilliisuninngaanniit siggartoqannguatsiartoq. Oj. Qungasiatigut tigutallakkaluarpaa aana. Aqqalu Kreutzmann takanna qanoruna pisoqartoq uani aap, seeqquni peqikkamiuk taamaalluni naavatigut eqqorluaanngalisinnguatsiaramiuk maa anersaartulaareeruni iluarsissajunnarsuuvoq. Najugasunik ippigerpasippai. Aap. Patrick Larsen. Pissereersoq ajanneqarmat ajatsisua minutsini marlunni. Nuup arsartuini Simon Høgsholt. Aap, Simon Høgsholt. Aajuna, qangattareersoq sanimoorlutillugu ajakkamiuk. Tassa tamakkua aamma ulorianartarami ila taamaattumik tassa arsartut illersorniarlugit aamma taamatut kinguneqartitsisoq. Tassa oqartoqartarpoq dommeriulluartoq tassaapput unamminermi malugineqaratik dommeriusut. Takussavarput ukua uani unamminermi dommeriusut Cecilia Ejby Pedersen aamma Stine Schack Jensen. Qanoq ingerlajumaarnersut kisianni. Siggajaalaartoq una. Suu. Ila. Uani periarfissarsigaluarpoq Patrick. Tassa Patricki taamatut paarsassaannginnami. Patricki sukkasoorujussuugami aajuna Noah John qaangertingajaavikkaluarpoq. Nikkulaannguup. Wow, kusanaq. Tunissualaavippaa. Nummer 20, Carl Peter Motzfeldt. Aajuna alarlugu Nikkulaannguup tunissualaavippaa. Suli isiginnaartut imaat sikorsuartulinngillat. Aap. Kisianni målerpaalussuarnik kinguaqqaleraluarlutik. Aap. K-33-miut iluarsiimiisorujussuupput. Målit nikiassutaasut sisamaarujoorput. Målerpassuarnik katatsilersutut isikkoqaleraluaramik. Ja. Aqqalu Sandgreen. Itigajuitsigaluni målmandip sassarterluarluni asserluarami. Ai, ala! Juusi. Dommeri målimiittuusoq ajunnginnersoq. Dommeri qulakkeerniarlugu nalunaaqutaq unitseqqulaarallareeraa unammineq ingerlaqqippoq. Tassa Nuup målimiittuusortik anisikkallarlugu, inissisimanerat atorluarniarlugu ungasianinngaanniit K-33 målimiittua tassa misiliigaluarami iluatsingajaavippaa. Ja, tassa iligiit arlallit taanna atortalernikuugamik soorlu iliminni ataatsimik anisitaasoqarsimatillugu taamatut isertitsiniarnermut målimiit anisikkallarlugu taava arsartumik ataatsimik isertitsillutik. Aqqalu Sandgreen. Sandgreen tamatumuuna iluatsillugu. Immaqaana kissasseqqaalaarsimasoq. Ja. Unammineq sukkatsittarluni pisaraluartoq kisianni isertitarpassuunngillat. Nuuk aqqanileraarpoq. K-33 arfinileraartoq. Angutit inersimasut unammineranni pisoqallattaaginnavittuiusumi. Qeqqani isertitat amerlanngillat. Taamaappoq. Qeqqani assersuisui mattorpasik soorlu immaqa qammarsuarmik aporluni. Taanna Aajuna Nikolaj tunniulluataalaavissunga Carl Peter Motzfeldtimut. Aamma Carl Peter kusanavimmi målmand isigeqqaarlugu inissillualaaginnarpaa arsaq. Kisianni ukua Nuup assersuisuisut qimaannerorpasinnerat unammillertiminninngaanniit takussavarput mumereernermi minutsit 15 qulit kingulliit ingerlalerneranni qasujassutsimut qanoq sunniukkumaarnersoq. Imaat nukippassuit atortariaqartarpaat K-33-miut appakaanniarnerminni. Taamaappoq. Dommerit tallinik kivissimavaat, kisianni tunniussinerit suli arlariusinnaapput. Imatut dommerit tallinik kivikkaluarpagu. Imatut nukingersoornissamut pissutissaavallaanngilaq. Ja, tunniussinerit qassiusarpa aamma kivereeraangagu? Arfiniliusannguatsiarpoq. Arfineq-marluk, ja. Tassa ilaasa ulapilersorutigisaramikku dommerit tallinik kivikkaangagu. Ilaalli misilittagaqarluartut tunniussineq pisinnaasut kingullerpaaq tikillugu ilaatigut utaqqisinnaassuseqallaqqittarpaat. Malik Andersen taamatut tassa målimiittuusup saamiata tungaanut inissillattaavaa. Taamaappoq. Aqqutaa tamaat nassartarlugu Patrick Larsen. Arsaq katakkamiuk. Noah John Davidsen. Iluatsinnaguli. K-33 målimiittuup aamma assiillualaaqattaavippoq. Suu, målit nikingassutaasut amerlanerujussuusimasinnaagaluarput. Aamma inisseqqalluarami. Minutsit tallimat sinnilaarlugit amigaataapput muminnissap tungaanut. Taava minutsit qulit missiliorlugit oqaloqatigiillutik unikkallalaarumaarlutik. Aqagu unamminerit unnuk ualikkut ualilluarnerani Arformut Qeqqa aallartikkumaarput. Aqagu siulliullutik unammisussat tassaapput K-33 Parnartai aamma Akuleriit. Patrick piareersimaffigineqarnini atorluarlugu titarnerup killinganut Carl Peter Motzfeldtimut tunniullualaavippaa. Ataanimi aasiit. Tassa marluk pissikkamik. Aap. Patrick Larsen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Noah John Davidsen periarfissarsiorniartoq. Sakkortuallaamik tigoormigamiuk aajuna. Patrick ullumikkut sukataaqigami aamma K-33. Ilisarnaatigigamiuk. Patrick, suu. K-33 aallartinnerani aamma akisussaaffimmi tigummilluataarami. Kisianni aamma sukataarneq ingasaannaveersaagassaagami. Taamaappoq. Aqqalu Sandgreen isertitsivoq. Ja, angutimmaqa kusanavimmi Aqqalumut tunniukkamiuk. Tassa K-33 ikinnerunermini isuani assersuisua qeqqarpasilaarami. K-33 qanilliartukumisaaleraluartorlu Nuuk aamma siuarnerujartuaannalaalerpoq, målini ikiassutaasut sisamaannanngoraluaramik. Suu. Taama K-33 målimiittunik anisikkallarlugu tunioraannermik ingerlatsivoq. Tassa Nuummiut arsartuusi ilaata arsaq attullatsiareernikuummagu tigoqqissinnaavaat aatsaaginnaq. Aajuna titarnerup killinganut. Kusanaq tunniussineq. Carl Peter Motzfeldt isertitsivoq. Målimiittuusoq qanoq inississanersoq takoqqaarlugu. Tassa Aajuna aquimmat. Aap. Sakkortunngikkaluamik tassa qulaatilaaramiulliuna. Siulliit marlunniit akulloqqullugu tassa isertinnikuugamiuk. Taamaariarmat immaqa Juusi taamatut ilimasupajaarluni ingikkami. Ai, angutimmaqa tunniunnerluppaa. Imaattoq, una K-33-miittoq, arsaq sapassiigaluaq, 31. Palle Slot Christiansen. Ima, Noah Johnip tiguleruttoraa arsaappallakkamiuk. Qanoq Paggallaqqippassittorujussuuvoq. Aap. Sukkalaartukasiuvoq. Suu. Unammilleqattaaginnaavillunilu. Taanna qallunaaq paggattunut akuuliaruni susaarnavianngilaq. Peersipalluinnarlugu. Aajuna. Ai. Appakaalluaraluarpoq, kisianni aamma Josef Chemnitz Frederiksen. Inissilluarami. Inissilluarpoq målilli uniulaarlugit. Uniulaarlugit. Isertitsingajaavippoq. Unamminermi siuliani sanilliullugu isiginnaartut eqeersimaarpalunnerupput. Aamma. Imminut qaninnerulaaramik. Suu. Kisianni suli qaninnerulaarsinnaagaluarput. Takussavarput mumereernermi qanoq ingerlasoqarumaarnersoq, minutsit marluinnanngorput muminnissamut. Qanoq ingerlariaqqinnissap eqqartornissaanut. Kusanaq. Patrick sulia. Suu. Taamatut kinguneqarpoq tassa, assersuisuni tiguaalluni. Arne Simonsen. Imaat. Isertitsisippaa. Aajuna. Qitilaaqqaarami. Suu. Suu, tassa assersuisut marluk Patrickip pisarigamigit. Taamaasilluni Arne periarfissaqarlualerluni. Tassa aamma assami arsarnermi tassa taakku annikitsuaqqat pingaarutilerujussuusarput, assersuisuni taamatut tiguaasinnaanerit. Suu. Arsaqatimut periarfissanik kinguneqartitsisartut. Annikikkaluaqaat annertuppulli. Suu, ilaat. Ilumut. Aqqalu Sandgreen inissillualaavilluni isertitsivoq. Patrick marluunneqaqattaarpoq. Suu. Nalunnginnamik aamma taamaattariaqartoq sukkagami. Talerpimmik saamimmik assigiimmik nikeriallaqqissorujussuusarami. Allorarpallaartoorpoq nummer 31. Naamik taanna paggallaqqinnerma. Ilumut ajornaqaaq. Silaannakkoortut. Suu. Natermiittut. Kinatoruna misiliinnarlugu quttaserluni paggatsitsilaarluni atagu, ilaa. Palle Slot Christiansen. Qanoq paggallaqqitsiginersoq takussuarput. Sekundit 30-annanngorput muminnissamut. Ui. Tunuaniinnaq sukkamiuk. Periarfissillualeruttorluni. Aajuna. Aap. Aajuna. Iserteriartariaqassavaat toqqaannaq. Muminnissaq sioqqullugu piffissaliunneqartoq naammassivoq. Aamma qulaaniagaa anginermut. Patrick. Qulaatigunngikkunik akulloqquteriassanerpai. Niusigut naa ajuk. Angutimmaarnaat nalaatigut. Anginersaat nalaatigut. Suu. Tassalu mumipput, muminnermi Nuuk 14-eraarpoq, K-33 qulingiluaraartoq, minutsit 30 taakku ingerlaneranni Nuuk målerpassuarnik isertitsilluni aallartippoq, K-33 minutsit qulit missiliorlugit isertitsinnginnersuleraluartoq. Team timeoutertoqarnerata kingorna K-33 målit aqqut tungaanut aqqut nassaarisutut ippaa, maanna qulingiluaraarluni takussavarput mumereernermi qanoq ingerlasoqarumaarnersoq, sassaqqiarpata malinnaanerput nangissavarput. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Bilitsi ataaseq atorlugu Islandikkoorlutit Europaliarit imaluunniit Amerikamut avannarlermut. Ornigassanut 40 sinneqartunut timmisarpugut, sumunnaarusuppit? Icelandair. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pinngortitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa.